no koyekta kok sai kwlangkha, aboni bisingtwino koyekta ang kok sanai. Chini je chamung nwngmung, obo wngkha chini sirisiti o tongma ba. Chwng abono bahai khe pogwi thangya tei chwng muitu mana rak lainai. Agami dino chini para rogo, chini jara Agartala sohoro tongnai rokno bo chwng aste aste chini mela rokni madhyome ba festival ni madhyome chwng borokno encourage ma khainai. Karon chwng chini chamung nwngmung, chini cultural, chini identity no pogwi thangkhe kunu dino wngya. Chini cultural, chini identity joto kisu tongkhai se chini je chwng je Tripura rajyoni Tiprasa, hai khe ba kungthai bara je chini sinimung abo tongnai. Otherwise, je kunu jatini kunu bini merudondo thik wngna thangkha hwnkhe sikkhani loge nijini sanskriti, culture, identity abo obossoi tongna nangnai. To agami dino norok se chini generation, norok se chini bobishyot, norokni madhyome se o Tripura rajyo je chini Mukhyamantri ni naharmung ek Tripura shrestho Tripura je gothon khainani haya khe ba chini je Tiprasarokni naharmung je Tripura rajyono teibo naithok bishal akare twlangna bagwi chini je uansukmani abo chwng toiri khai manai. Aboni bagwi chwng tabuk nukjagwi tongo chini bororok phekjaknai, chajaknai, nungjaknai bai belai kubulwi tongo. To jara ani o jaga ani mwnaisong jara pori tongnai, pori tongnai jurok ang borokno ani kaisano request tongnai, abo hai jinis tuk khai norok protibad khai di, karon nesani phole chini somaj nosto wngwi tongo, bishesh khai chini Tiprasa somajo nesani bagwi onekta poribar nosto wngwi tongo, onekta borok nijini bobishyot nosto khainai, sikkhani bagwi kebo mane jate bonchito wngya tei sikkhani bagwi norok aboni bagwibo norok jara pori tongnai, norokni madhyome chini somaj jate agami dino naithok kai chwngsacha kai chini dophano norok tisai mana bagwi ang abo swk porjonto norok thani ani belief tongo. Karon chwng tabuk nukjago, jeta o jaga sana koi hai phano ang norok bai tini kok share ma khainai. Chwng nukjakha tabuk Tiprasarok mobile o anache kanache reel swnamwi, video swnamwi, nayok nayiki, Bollywood ni nayok rok phano pailiya. Anache kanache goli gala para para si nayok nayiki bangwi tongsi tabuk. Abo hai jinis ni hoite chwng bonchito mane alka wngnai. Chini dophano jodi naithok khaina thangkhai, pora sunano chini ekmatro rasta, norokno agami dino je kunu jatino saka tisana thangkha hwnkhe pora sunano ekmatro madhyom, karon pora suna kwrwi hwnkhe nwng jesuk phano nayok nayiki wngwi tongdi, nini kunu dam kwrwi. Mobile o dam wngwi manai, kintu nwng practical o nono kebo somajo grohon jogyota khaiglak. Aboni bagwi chwng nukjago Agartala sohoro sat saka kawi mwsalaimani, swrwnglaimani, Astobolo phai mwsalaimani, swrwnglaimani. To chini niti adorsho abo ya. Modern generation bai chwng tongna nango, thik ase, kintu hai hwnwi limit cross khainai chini jati dopha jate haino sajaknai jat. Kubuni dophani bororok kok sai mwnwio. Tiprasarok Agartala porinai phainai Astobolo mwsai tongo. Sat saka kai mwsai tongo. Jate abo hai chini dophano bui teibo comment riya twi ba chini dophano haino saya twi. Abono norok se ma uansuknai. Tongthok chathok protekta borokni jibono nango. Kintu tongthok chathok bo je kaisa jagao simito ma naraknai, abo norok ma uansuknai. Karon chini ma babu jotono kosto khaio jagao, keboni ma babu mui khitong phalo, bol phali chao, bol phali nokno porri tongo, lebar thangwi nokno porri tongo. Je o porasonani gurutto je importance, abo chwng ma bujinai. Chini ma babu se kosto khai porasona khai tongo, chwng jodi Agartala sohoro porasona khai maya khai, chini bagwi chwngno sabo chubanai. Ani kok thing nabli na? Ma babu kosto khai tongo ba, norok jit tangwi poridi. O jagani hoite tini norok naidi chini DM bwswk kosto khai pori IAS officer wngkha na. Chini o jaga tongo TCS officer, borok bwswk kosto khai pori TCS officer wngkha na. Thuya chaya porishrom khlai borok porwi tini jatini kaisa merudondo o borok phaijak. Tini ekta district ni collector, ekta department ni director, abo chaiti khani kok ya. To aboni bagwi norok aboni sai teibo doctor, engineer wngdi, IAS officer wngdi, TCS officer wngdi, bibhinno department ni officer wngdi, ang abono norok thani ang request tongnai. Karon porasona sara kuno jaga kuno value kwrwi, norok bo jotono sai mano. Chwng tabuk sorkari chakri maya phano, private company chakri khaina phano, chini qualification se naijago, chini experience se naijago, chini skill naijago. Chwng bwswk jora tei chini skill tong, kaisa jaga chwng establish songstha o jodi kam khlaina thangkha hwnkhe. To abono ang o koyekta kok.